Ka kumachelo ni jod bura ma Naivasha Jane Kihara wacho ni okobibwo kata matin ka luore kod okenge ma osebed kikaone nyaka nyocha ne make kod obila ka itude kod weche mag nyayo tulo. Jod bura no bende nyocha nowe thuolo kod do girambun mar shillings 50,000 wacho ni okenge ma kamano gin mago mikao kod sirikal mamalo ka luore kod chung mare motegno kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Kwa hivyo kuniwekelea ati kwamba hii mambo ilifanyika hapa. Imagine wakisema ati sisi ambaye tuko upande wa Gachagua watuwekelee ati sisi ndio tunaleta jangili, ati ivuje maduka. Kuna wajinga Kenya hii. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbafu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumelete jangili ivunje duka na iwe watoto. Is that possible really?